إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, ал-имам Ибн Батта. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال الحسن, Хьасанас элира аьлла: لا يزال الدين متينا ما لم تقع الأهواء في السلطان. Дин иза гӀарчӀ дӀахӀоьттина ма ду, паччахьошийн лаамаш шайна тӀе беттабаллалц. И бохург хӀун ду аьлча, дин ма-дарра дӀалеладеш мел ду, и дин чӀогӀа ма ду, аьлча нах динехь ма бу, нах нийсонан тӀехь ма бу. Амма паччахьой дӀахӀитталц, дӀабуьйлабаллалц шайн лаамаш цу чу бетта. И бохург муха ду аьлча, шайна хьанал дан лууш дерг цу динехь хьанал дан дӀабуьйлабаллалц уьш, и хьарам далахь, я Дала хьарам динарг шайна хьанал даллалц, эцу тӀехь шайн лаамаш цу дин чу биттабаллалц уьш нийса тӀехь ма бу, чӀогӀа ма бу бохург ду иза. هم الذين يدينون الناس. Уьш и паччахьой бу, уьш нахана керла динош юкъа дохуш. Аьлча таханлерчу дийнахь хьолехь санна ду иза. Ахь дӀа кегари даьккхича, дуьнен чохь инзаре дуккха а ю, бусалба ю бохуш йолу пачхьалкхаш, дуккха а нах бу бусалба паччахьой бу бохуш. Амма хьо дӀа хьаьжча цаьрца, уьш дӀахӀиттар бусалба динехь ца хуьлу, Дала хьанал динарг цара хьарам деш хуьлу, Дала хьарам динарг цара хьанал деш хуьлу. Цу кепара керла дин даьккхина хуьлу цара дуьнен чохь шайн къаьмнашна а, шайн нахана а. Иштта цу кепара цара масалш хьа а оьцу, ислам дин чуьра а доцуша, керста нахера. Масала, малхбалехьара болу керста нехан лар тӀе а хӀуьттий, цара хоржучу кепара паччахь хоржу цара, цара хьарам де аьлларг хьарам до цара, цара хьанал де аьлларг хьанал до цара, иза Дала бохучунна дуьхьал далахь а. فإذا وقع فيهم فمن يدينهم. ТӀаккха хьашия тӀехь лаха хьадуьйцу хӀокхо, قال أبو حازم, Абу Хьазимас аьллера: لا يزال الناس بخير ما لم تقع هذه الأهواء في السلطان. Нах а, къаьмнаш а уьш дан ма ду беркатехь, нийса а, дикаллехь ма бу уьш, церан паччахьой хиллалц тӀаьхьахӀиттина шайн лаамашна. Амма шайн лаамаш тӀаьхьахӀитта дӀабуьллу уьш, меттахь дӀадолу цаьрца долу дика а, беркат а. Иштта кхечанхьа боху лахахь: إنما زمانكم سلطانكم، فإذا صلح سلطانكم صلح زمانكم. Шу хан шу паччахьца йоьзна ма ю боху. Нагахь санна шу паччахь дика валахь ислам динехь, тӀаккха шу хан дика хуьлу боху. وإذا فسد سلطانكم فسد زمانكم. Амма нагахь санна шу паччахь галволий, тӀаккха шу хан галйолу. Аьлча хан даиман ша ма-ярра массо а чу хенахь а цхьаъ ю, цхьатерра ю. И хан ша йоьзна ю паччахьах лаьцна, паччахьах йоьзна а. Таханлерчу дийнахь ма-хиллара, паччахьой я ша берриге бу динна шайн кара дерзина. Шаьш дино бохург деш бац уьш, шаьш дино бохург деш бац уьш, шаьш бохург дине дойтуш бу уьш. И бохург хӀун ду аьлча, нах динехь ма-хиллара чекх ца бовлийта цара, шаьш юкъадаьккхинарг иза хӀара ду дин бохуша, харцонаш лелоша, бакъдерг харц деш, харцдерг бакъ деш, динехь нахана иштта гойту цара дин. Хьалха цкъа мацаха ФирӀавнас, АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна, лела ма дара. ФирӀавнас муха бохура: «وما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد», бахара ФирӀавнас. Ша шуна шена гуш дерг бен ма ца дуьйцу, иштта ша шуна нийса неӀ бен ма бац гойтуш берг, бахара ФирӀавнас шен къоме. Ткъа ФирӀавнас, Делан мостагӀа волу, ша Дела ву бохуш волу, ФирӀавнас хӀун дика гойтур дара, ФирӀавнас хӀун беркат гойтур дара шен къоман. Амма и къам, فاستخف قومه فأطاعوه, амма цуьнан къам цуьнах кхера а делла, цуьнан муьтӀахь хилира, цундела Дала хӀун боху кхечанхьа? «وأدخلوا آل فرعون أشد العذاب», иштта цундела ФирӀавна а, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу ша берриге а, ша уггар боьха долу жоьжахатан Ӏазабан чу дӀабига аьлла, Ӏазаб долуьйтуш ду боху царна. Цу кепара царна дуьне эхарт тӀе кхаччалц Ӏазабехь бу и нах боху Къуръан чохь тафсирехь. Иштта жоьжахати чохь, эхарт дийнахь жоьжахати чу буьгур бу уьш Ӏазаб дала. ХӀунда аьлча эцу паччахьо и нах кхера а бина шена муьтӀахь бира, дина, шена луург царна хьанал дина, шена луург царна хьарам дира. Ткъа цул Муса-пайхамарал, Ӏалайхиссалам, виъна волу Юсуп-пайхамар вале, Ӏалайхиссалам, цо диънарг цара диц а дира, тӀера дӀа а бевлира уьш. Масала, ФирӀавн волчу хенахь хилла волу цхьана ийман диллина волу стага, баха ма боху цуьнга: «ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا». Шуна Юсуф ма виънера боху цу ийман диллина волу стага ФирӀавнега, цуьнан къомега, хӀинца шекон чохь ду шу аьлла. Иза Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, виъна волу хан ю иза, амма хӀинца Мусаний Юсуп-пайхамарний, Ӏалайхимуссалату вассалам, юкъахь 400 шо хан ю боху тафсирехь. Доцца аьлча, и Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, диъна долу хӀума цу ФирӀавнас цара массара дицдира, шайгара дин даьккхира цара. Шена луург хьанал деш, шена луург хьарам деш дӀахӀоьттира иза. Ткъа цуьнан къам, цуьнан эскар цуьнах кхера а делла муьтӀахь хилира, и бахьана долуш уьш ша берриге тилбелла, галбевлла, жоьжахати чу бахара. Цундела царна таханлерчу дийнахь Ӏазаб ду боху Къуръан чохь, кхана эхартан дийнахь жоьжахати чу бохуьйтур бу боху уьш. ХӀара стенна дуьйцуш ду хьуна аьлча, эцу кепара шайн паччахьна кхера а белла муьтӀахь хилларш, и паччахьций а жоьжахати чу дӀагӀур болуш бу уьш, хӀунда цо Дала хьарам динарг хьанал деш верг, хьанал динарг хьарам деш верг, иза тӀагӀут ву, иза галваьлла зуламхо паччахь ву, цу кепара цо динна шена муьтӀахь дина, ша динна муьтӀахь хила везаш волушехь. Цундела цунна муьтӀахь хилларг, шена муьтӀахь хилларш эцна уьш жоьжахатин чу дӀагӀур бу. وقال ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀуда элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «إذا وقع الناس في الشر فقل». Нагахь санна нах цхьа вочу оьгий, хӀинца таханлерчу дийнахь санна тӀагӀутан чу а эгӀаш бу нах, тӀаккха харжамашка а оьху, тӀаккха бидӀаташ леладо, керста нахана балха а оьху, шадерриге керста наха де аьлларг до, ма де аьлларг ца до, цара хӀинца иштта лелал аьлча, иштта лела, вуьшта лелал аьлча, вуьшта лела, царах тарло, цаьрца санна зуда ялайо, цаьрца санна юьту, тӀаккха церан хьукмаш леладо, церан хьукмаций шайна юкъадаьлла долу хӀума къастадо, йохкар, эцар, кхидӀа, шадерриге, цул совнаха цу керста наха баьккхина болу тӀаме а боьлху, царна муьтӀахь а хуьлий. И цу кепара нагахь санна нах вочу оьгий боху, иштта хӀинца вай ма-аллара, فقل, ахь алахь боху цо, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб вара: «لا أسوة لي في الشر». Ас цхьаллиг цхьа дакъа лоцуш дац суна хӀокху вонна чохь, аьлча царах дӀахада. Цу кепара цаьрца бидӀат ма леладе, цаьрца муртадал ма леладе, цаьрца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг ма лелае. «ليوطن المرء نفسه على أنه إن كفر الناس كلهم لم يكفر». Цо и хӀунда доху аьлча, шена меттиг баккхархьама, нагахь санна ша болу нах тилбелча а со тиллур вац аьлла. Цу кепара стаго ала дезаш ду, ша цхьаъ бен вацахь а, шу шадерриге тилделча а со тиллур вац, со шух дӀакъаьста аьлла. Иза и ФирӀавни деваши кӀант вари, и муха къаьстина дӀа? «فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله», аьлла, дӀакъаьстина царах. Шуна дагадогӀур ду шуна ас шайга, шайна бина болу хьехам, гал ма довла бахара, амма хӀара хьал аса АллахӀе дӀало шуна, аьлла цо. Цу кепара хьо цхьаъ бен вацахь а, иза ша цхьаъ бен ца хилчахь а, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь хилла иза, дӀакъаста цу галбевллачу болу нахах, цу муртад нахах, цу бидӀат лелош болчу нахах а, уьш мел дукха хилар хьо цхьаъ бен ца хиларх, царах дӀакхетий ма хуьлийла хьо. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, иштта Ӏумар ибн Хаттабас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, لسويد بن غفلة, Сувайд ибн ГӀафалега: «إنك لعلك أن تخلف بعدي». Сан хетарехь хьо шел кхин вехар ву, шел тӀаьхьа вуьсур ву хьо аьлла. Ша велча кхин дийна кхин ваха там бу хьо, элира цо цуьнга. Нагахь санна хьо иштта вахахь, فأطع الإمام, хьайна хьалхаваьлла волчу имаманна муьтӀахь хуьлийла хьо. وإن كان عبدا مجدعا. И хьуна хьалхаваьлларг, хьуна хьалха тӀехӀоьттинарг хилла валахь а лай. مجدعا, мара боцуш, ши лерг доцуш, пӀелгаш хедийна волуш и валахь а, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цуьнан муьтӀахь хуьлийла хьо. إن ظلمك فاصبر. Нагахь санна и хьалхаваьлла волу цу паччахьо я цу эмиро хьуна зулам дичи, собар дойла ахь. Собар дойла ахь. وإن حرمك فاصبر. Хьуна догӀу цо хьан ца луш, хьуна догӀуш долу хӀума цо хьарам дахь а, аьлчи хьан хьакъ хьан ца луш и хилахь а, цигахь а собар дойла ахь, цунна дуьхьал ма валийла хьо, дуьхьал ма лейла хьо. وإن أرادك على أمر ينقص دينك, амма нагахь санна цунна лаахь, хьан динехь долу хӀума дӀахадо, хьайн динехь долу хӀума дӀахадо лаахь, гӀертахь иза, тӀаккха ахь олийла боху: «فقل دمي دون ديني». Сан цӀий, иза сан дин санна дац аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, хьуна ахь суна цхьа хӀума хьарам дахь, со, аьлча, суна йогӀург ахь хьа ца лахь, со Ӏад Ӏийр ву, тӀаккха ахь суна муьлхха цхьа зулам дахь, дуьненан кепара со Ӏад Ӏийр ву, амма хьо сан дин тӀе кхийде меттахь, со Ӏад Ӏийр вац хьуна аьлла. Цигахь хӀун гойту аьлча, масала, хьалхаваьллачо хьуна хьанал дерг хьарам дахь, я хьарам дерг хьанал дахь, я Дала, лекха волчу ша, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна ца магийнарг цо де алахь, я де аьлларг цо ца ма де алахь, и меттахь Ӏеса хуьлу хьо хьалхаваьлла волу паччахьан я хьалхаваьлла волу эмиран. Юха олий, и бохург хӀун ду, тӀаккха Ӏумара хӀун аьлла, радияллаху Ӏанху, дуьненан хьесапехь хьайн хьалхаваьллачу стаганна муьтӀахь хуьлийла хьо, амма динан хьесапехь муьтӀахь ма хуьлийла хьо бохург ду-кх иза. Доцца аьлча, Дала хьарам динарг и хьанал деш валахь, хьанал динарг и хьарам деш валахь, и меттахь хьалхаваьллачун муьтӀахь ма хуьлийла хьо, амма дуьненан хьесап дуй, хьуна йогӀург хьа ца лойла цо, я хьуна цхьа зулам дойла цо, и меттахь хьалхаваьллачунна муьтӀахь хуьлийла хьо боху цо. وقال مطرف بن عبد الله, иштта МутӀарриф ибн Ӏабдиллас боху: «من بذل دينه دون ماله أورثه الله الفقر وحشره يوم القيامة فيمن يحمل الراية بين يدي إبليس إلى جهنم». Мила валахь шен даьхни даздинехь, айинехь цо шен диналла а, АллахӀ Дала цунна къела лур ю, иштта эхарт дийнахь иза валор ву иблисан тобанахь дӀа а тоьхна жоьжахатан тӀе. Цо хӀун гойту аьлча, адаман дин даиман лакхара хила дезаш хилар, адамо шен кхетам даиман ларбан безаш хилар, нагахь санна шена хьалха сурт хӀоьттинехь, хьо динах волу я дуьненах волу аьлча, иза дуьненах вала везаш ву, динах ца волуш. ХӀунда аьлча динах валахь иза эхартах волу аьлча, ялсаманах волу иза, амма дуьненах валахь, иза дуьненах бен ца волу, дин лардина дуьненах валахь, иза эхарт дийнахь жоьжахатах кӀелхьара волу, даиман хин йолу ялсаманан чу воьду. Цундела хӀокхо хьоьхуш дерг хӀун ду аьлча, нагахь санна хьуна хьалха сурт хӀоттаделли, динах волу хьо я дуьненах волу хьо аьлла. Хьо дуьненах волийла. ТӀаккха хьуна даиман ялсамане хир ю. Амма динах волий хьо, дуьне а хоржий. ТӀаккха хьо иблисан тобанах хир ву, цуьнца жоьжахатан чу вигур ву эхарт дийнахь, АллахӀ Дала лардойла меттахь. Муслимс далийна иштта хьадис ду, лаха хьадалош, عن أبي ذر رضي الله عنه, Аби Заррегара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, قال, цо боху: «إن خليلي أوصاني أن أسمع وأطيع وإن كان عبدا مجدع الأطراف». Шена омра дина шен пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша весет дина шена, ша муьтӀахь хилар а, ша ладугӀуш хилар а шена хьалхаваьллачунна, и шена хьалхаваьлларг валахь а пӀелгаш хедийна лай. Цо хӀун гойту аьлча, хьалхаваьлла волу эмиран муьтӀахь хила веза, иза мел ву АллахӀанна а, юханехьа элчанна а, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь. Иштта кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: «يحتمل والله أعلم أن نقول من أمر عليك من عربي أو غيره». Мила валахь а, цуьнан маьӀна хӀун ду? Мила валахь а хьуна тӀехӀоттийнарг Ӏарбо хуьлийла, Ӏарбо воцуш кхин верг хуьлийла, أسود, Ӏаьржа хуьлийла иза, أو أبيض, я кӀайниг хуьлийла иза, я أعجمي, я муьлхха цхьана кхечу къомах хуьлийла и хьуна тӀехӀоьттинарг, فأطعه فيما ليس لله فيه معصية. Хьо цу хьалхаваьллачун муьтӀахь хуьлийла, АллахӀан Ӏеса хуьлуш долу хӀума и мел доцу. وإن حرمك حقا لك, нагахь санна цо хьан хьакъ хьарам дахь а, аьлча хьуна йогӀург хьа ца лахь а, أو ضربك ظلما لك, я нагахь санна хьуна цо тоьхнехь а, хьуна зулам деш, أو انتهك عرضك, я хьан цхьана хӀуманна тӀекхевдинехь а иза, أو أخذ مالك, я хьан даьхни хьаоьцийла цо. فلا يحملك ذلك على أن تخرج عليه بسيفك حتى تقاتله. Цунна дуьхьал ма волийла хьо, хьайн цо бакъо йоцуш даьхни хьаэцнехь а, цу бусалба паччахьна дуьхьал ма волийла хьо, боху цо. وتخرج مع خارجي يقاتله, я дуьхьал бевллачаьрца дӀа а хӀоьттина, цунна дуьхьал ма волийла хьо, ولا تحرض غيرك على الخروج عليه, я кхечуьнга ма олийла ахь, цунна дуьхьал вала аьлла, ولكن اصبر عليه, амма собар дойла ахь. Аьлча хьалхаваьлла волу паччахь вуй, и зуламе хиларх цунна муьтӀахь хуьлийла хьо, цунна собар дойла ахь. Я кхечаьрга цунна дуьхьал бовла ма олийла ахь, кхечаьрга муххале собар де олийла ахь. И стаг мел ву ша динехь. Амма цо Делан хьукмаш хийца доладини, Далла дуьхьал вала волавелли иза, Дала хьанал динарг хьарам деш, хьарам динарг хьанал деш, Делан хьукмаш хийца и волавеллехь, и меттахь дуьхьал вер ву хьо цунна. Амма вуьшта цхьа дуьненан хьесапехь цо зуламаш дарх, цигахь цунна муьтӀахь хила везаш ву. Я, масала, иза хьалхаваьллачо хьакъ ву доцуш цхьаъ ве бахахь, я хьакъ воцуш цхьаьнгара цхьаъ схьаяккха бахахь, и меттахь муьтӀахь хир вац цо хьалхаваьллачунна. ХӀокхо ма-аллара, أن يأمرك بقتل من لا يستحق القتل أو بظلم من لا يحل له ولك ظلمه فلا يسعك أن تطيعه. Аьлча нагахь санна хьакъ доцуш цхьаьна цхьаъ цо ве бахахь хьалхаваьллачо, я хьакъ доцуш цхьаьнгара цхьа хӀума хьаяккха бахахь, цхьаьна зулам де бахахь, и меттахь хьалхаваьлла волу паччахьна муьтӀахь хир вац цо, хӀунда аьлча иза АллахӀ Дала магош доцуш хӀума долу дела. Кхечанхьа элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла, иштта лахахь хьадис даладо хӀокхо, Ӏазза ва Джалла. Аьлча дан ма дац муьтӀахь хилар АллахӀ Дала кхоьллинчунна, Ӏеса хуьлуш и кхоьллина волчунна. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна АллахӀ Дала цхьа хӀума ма де боху, амма хьалхаваьлла волу паччахьо и де боху. Цигахь цу паччахьна муьтӀахь хир вац хьо, я цу амиран. Я АллахӀ Дала цхьа хӀума де боху, амма хьалхаваьллачо ма де боху. И меттахь цунна муьтӀахь хир вац хьо. ХӀунда аьлча Далла муьтӀахь хила везаш ву уггар хьалха. Иштта кхин дӀа а ду: «إنما الطاعة في المعروف», аьлла, кхечанхьа аьлла ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча муьтӀахь хила везаш ву хьо паччахьна нахана юкъахь долуш долу хӀуманна тӀехь. И муха хуьлу аьлча, Дала хьанал динарг иза доцца аьлча, Делан омрашна дуьхьал дац и цо леладеш долу хӀума, тӀаккха муьтӀахь хир ву хьо цунна. وقال الفضيل بن عياض, Фудайл ибн Ӏияда боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «أوثق عرى الإسلام الحب في الله والبغض في الله». Стеган ислам ма дерзина гучу ма долу, аьлча ма-дарра гучу ма долу, нагахь санна и стаг валахь Делан дуьхьа цхьаъ везаш а, иштта Делан дуьхьа и ца везаш а. Цо хӀун гойту аьлча, муьлхха хӀума хила дезаш ду Делан дуьхьа. Бусалба нах хьуна беза Делан дуьхьа, керста нах хьуна ца беза Делан дуьхьа. Хила йиш йолуш дац хьан иза цхьана дуьненан хӀуманна дуьхьа. Кхечанхьа лахахь ма-аллара хьашиятехь, ولفظه قول مجاهد رحمه الله, Муджахидс элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, табиӀи ву хӀара: «أوثق عرى الإيمان», ийман гучу ма долу Дала ма дезара, «الحب في الله والبغض في الله». Нагахь санна и стаг валахь Делан дуьхьа цхьаъ везаш а, я Делан дуьхьа цхьаъ ца везаш а. Аьлча бусалба стаг Делан дуьхьа веза цунна, керста стаг Делан дуьхьа ца веза цунна. И ша долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду вай, хьалха ма-дийццара. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, иштта элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь шен: «أوثق عرى الإيمان». Ийман дина стеган ийман гучу ма долу, ма-дарра, «الحب في الله والبغض في الله». Нагахь санна цуьнан безам а, ца безам а ший эхь хилахь, Делан дуьхьа. Цо хӀун гойту аьлча, юха а олу вай, ша долу хӀума хила дезаш ду Делан дуьхьа Дала бохучу кепара а. Иштта кхечанхьа лахахь боху хьашиятехь: «قال المروزي: قيل لأبي عبد الله», Марвазис Аби ӀабдиллахӀе элира боху: «ما الحب في الله», Делан дуьхьа везар хӀун ду аьлла. قال, цо элира боху: «هو ألا تحبه لطمع دنياه». Иза де ду хьуна и стаг ца везар дуьненан дуьхьа. Аьлча хьуна и стаг веза, ца веза дуьненан дуьхьа. Аьлча и цуьнгахь дарж ду аьлла, да ахча ду аьлла, я и онда ду аьлла, я и наха лоруш ву аьлла ца веза хьуна иза, Делан дуьхьа и бусалба хилар нийса некъа тӀехь хиларна веза хьуна. Аьлча дуьненан дуьхьа ца везаш, дин дуьхьа веза хьуна иза. وقال الفضيل, Фудайлас боху, иза صاحب بدعة, бидӀате доттагӀчух лаьцна: «لا تأمنه على دينك». БидӀат лелош верг вуй, я цуьнан доттагӀчух, цуьнах теша ма тешийлахь, цуьнга аманат ма лойлахь, аманат ма дуьйцийлахь. «ولا تشاوره في أمرك». Я хьо цхьа хӀума дан гӀертачу хенахь цуьнца дага ма волийла хьо. И бидӀат лелош волчуьнца дага ма волийла хьо. «ولا تجلس إليه», я и волчу охьа ма хоуьйла хьо, цуьнца къамел дан. «فإنه من جلس إلى صاحب بدعة ورثه الله العمى». Мила валахь бидӀат лелош волчуьнца охьахуий хьо, Дала цуьнца охьахиъна волчунна бӀаьрзал ма ло. Аьлча бидӀат лелош волчу стаганна Дала нийсо ца гойту, иза галвоккху, цунна бакъдерг къайла доккху цунах, хӀунда аьлча Цунна бакъдерг дезаш валахьара, иза бидӀатхочуьнца охьа а ца хууш, иза охьахуур ма вара, моле нийсо юьйцуш, нийсо лелош волчуьнца. Цундела оццул кхераме ду бидӀат лелош волчуьнца охьахаа а, бидӀат лелош волчуьнца гергарло лелада а, цуьнца яа, мала, лела а. Вай хьалха ма-дийццара, атталгӀа волавелла дӀасалела мегар долуш дац цуьнца. وقال الفضيل, Фудайла иштта кхидӀа а боху: نظر المؤمن إلى المؤمن جلاء القلب، ونظر الرجل إلى صاحب البدعة يورث العمى، يعني في قلبه. Ийман диллина волу стаг ийман диллина волу стеге цӀена хьожа боху аьлча, ийман диллина волу стаг ийман диллина волу стаганна дог цӀена го. ХӀунда аьлча цаьршинна дог цхьатерра ийман диллина ду, цаьршинна дог цхьатерра АллахӀ везаш ду, Делан некъа тӀехь къахьегар дезаш ду, цаьршинна дог цхьатерра нийсо лоьхуш, бакъо лоьхуш ду. Амма, ونظر الرجل إلى صاحب البدعة يورث العمى. Эцу кепара ийман диллина волу стаг ийман стеге хьаьжча, цунна цуьнах беркат бен ца долу. Ийман диллина волу стаг ийман стеге хьаьжча, цунна цуьнах беркат бен ца долу, цаьршимма вовшийн диканиг бен ца хьоьху, диканиг бен ца гойту. Амма бидӀатхочуьнга и хьожий, цунна цуьнгара гӀо бен ца долу. И кхечу кепара аьлча, муха ду аьлча, масала, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀуманна хьо тӀевахча, хьуна цуьнах хаза хьожа йогӀу, мисканна хьо тӀевахча, хьуна цуьнах миска хьожа йогӀу. Амма хьо цхьа яхкелла йолу хӀуманна тӀевахча, хьуна цуьнах яхкелла хьожа бен йогӀийла яц. Хьуна цуьнах яхкелла хьожа бен йогӀийла дац. Иза хьал ду и кхузахь дерг а. Цундела бидӀатхочуьнгара хьуна боьха хьожа бен йогӀур яц, аьлча хьо цо галле бен воккхур вац. Амма ийман диллина волчу стегегара хьуна хаза хьожа бен йогӀур яц. Кхечу кепара ахь аьлча, ийман диллина волчу стагана хьо улле хӀоьттича, хьуна цо хазниг, диканиг бен эр дац хьуна, хьан дог хьостуш бен къамел дийр дац хьуна, амма хьо бидӀат лелочунна улле вуьйди, цо хьуна галдаьлларг бен дуьйцур дац хьуна. ХьагӀий, цабезам, тешнабехкий, ямартло, шадерриге цхьа и чохь долуш галваларе бен хӀумаш ца хуьлу хьуна цуьнгахь. والله أعلم. وكان الفضيل يقول, Фудайлас иштта олуш хилла боху: اسلك حياة طيبة، الإسلام والسنة. Ахь хьалоцийла хьайн дахар дика хуьлуьйтийла ахь боху. Иза муха хуьлу? Ислам дин, суннат хьалоцуш. Аьлчи, Къуръан хьалаца, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьалаца. Аьлчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел деана долу хӀума дуй, и хьалаца, тӀаккха нийса некъа тӀехь хир ву хьо. ТӀаккха хьан дахар дика хир ду хьуна. Хьайн дахар хьуна дика хила лаьий, ислам дин хьалаца, суннат хьалаца, бидӀаташ дӀадаха, керста нахаца гергарло дӀахададе, керста нахаца муха мостагӀалла лаца, хӀунда аьлча керста наха хьан динехь вониг бен хьоьхур дац хьуна. Аьлчи хьан дин тӀера хьо галваккхар бен цхьаьллиг цхьа дика хӀума хьоьхур дац хьуна цо. Цундела гергара нах, уллера нах даиман ахь лоцийла ийман диллинарш, суннатехь берш. ДӀаходийла хьо бидӀатхошах, муртад нахах, мунафикъ нахах. وقال مجاهد في قول الله عز وجل, Муджахидс боху иштта АллахӀан дашах лаьцна: «فلنحيينه حياة طيبة», аьлла долчу аятах, Сурат Нахьли 97 долу аят ду иза. Ша цуьнан дахар тодийр ма ду, дендийр ма ду диканца боху. Эца Муджахидо цу аятан муха ду боху: «قال حسن الرأي، يعني السنة», аьлчи дика агӀора, цуьнан кхетам гойтур ма бу ша, дика агӀор хуьлуьйтур ма ву ша. И бохург ду, суннат довзуьйтур ма ду ша цунна бохург ду. Аьлчи нагахь санна АллахӀан стагана цхьа дика хила лаьий, АллахӀ Дала цунна суннат довзуьйту, и шена суннат довзар бахьана долуша, и стаг денло, толо, дика хуьлу цуьнан шадерриге а. Цу кепара тӀехь муха ду аьлча, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьаваьзнарг, цо гайтинарг динарг, цо ма де аьлларг дитинарг, цо де аьлларг динарг, иза дийна стаг ву. Дийна волуш дийна ву, и велчи дийна ву, иза дуьненахь, эхартахь даиман дийна ву иза. ХӀунда аьлча Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, иза догӀуш долу хи санна ду, хи тӀедоьжна йолу меттиг ден муха ло, сен муха йолу, тӀаккха баьццара муха ло, стом муха хуьлу, беркат муха хуьлу. Эцу кепара хӀума ду Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат а хӀора дагана. ХӀора делла долу дог дендо Элчан суннато, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма хӀора дагана чу ца доьду Элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам. وقال الفضيل, иштта Фудайлас боху, хӀара дешнаш инзаре чӀогӀа бидӀат лелочарна чӀогӀа кхераме долуш дешнаш долуш: «لا يشم مبتدع رائحة الجنة». БидӀат лелош волчунна ялсаманин хьожа а кхетар ма яц, я йогӀур ма яц. Оццул чӀогӀа ирча хьал ду бидӀат лелош волчунан хьал. Иштта кхидӀа боху тӀаккха Фудайлас. وقال الفضيل, Фудайлас элира: طوبى لمن مات على الإسلام والسنة. Ма дика хили-кх, ма декъала хили-кх ислам динехь, суннат тӀехь велларг. Аьлча шахӀадат далийна волуш, АллахӀ бен кхин Дела вац аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лай, пайхамар ву аьлла. Юханехь ламаз динарг, марха кхаьбнарг, закат делларг, хьаьж цӀа ваханарг, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато ма-гайттара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лела ма-дарра и шадерриге а ислам дин лелийнарг, иза декъала ма хили боху Фудайлас. Иза инзаре чӀогӀа доккха беркат ду, чӀогӀа АллахӀан дикал, ниӀмат ду, амма хьанна-хьанна и кхочушлуш дац. АллахӀ Дала эцу ислам динехь долуша, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь чекхдевллаш хуьлуьйтийла вай. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу: ثم بكى الفضيل على زمان تظهر فيه البدعة. Юха ша и аьллачул тӀаьхьа и Фудайл вийлхира боху, тӀедогӀур долчу цу бидӀатах сагатделла новкъа долуш. فإذا كان ذلك كذلك, тӀаккха иза иштта хуьлуш хилча, فأكثروا من قول ما شاء الله, тӀаккха аша дуккха а олийла ما شاء الله, аьлча АллахӀан лиънарг. Аьлча цу кепара шадолу хьал массо а хӀума а АллахӀега шега дӀалуш ду иза. Цо хӀун гойту аьлча, бидӀатах генавала везаш хилар, бидӀат лелочарах генавала везаш хилар, тӀаккха царах беркат долуш ца хилар гойту цо. ХӀокху лаха хьашияте хьадуьйцу, وفي تاريخ البغدادي, Багдади тарихах лаьцна дуьйцучу хенахь, قال طلحة ابن عبيد الله البغدادي, цо элира аьлла: وافق ركوبي ركوب أحمد بن حنبل في السفينة. Цхьана хенахь Ахьмад ибн Хьанбал вара имам, цуьнца хин кема тӀехь дӀавоьдуш вара ша боху. فكان يطيل السكوت, ша дӀавоьдучу хенахь имам Ахьмад даиман таппале Ӏад Ӏара боху, дукхахьолахь хабар ца дуьйцуш. Хабар ца дуьйцуш дукхахьолахь Ӏад Ӏара иза. فإذا تكلم قال, амма юха ша къамел дечу хенахь имам Ахьмад олура боху: اللهم أمتنا على الإسلام والسنة. ХӀай тхан Дела, тхо лечу хенахь далийта ахьа ислам динехь а, иштта суннатехь а. Аьлча дуккха нах ма байца и суннатехь аьлла тӀе хӀунда тухуш хилла хьуна аьлча, дуккха нах ма байца шаьш бусалба бу бохуш, тӀаккха бусалба динехь бу бохуш, шахӀадат далош, ламаз деш, марха кхобуш, закат луш, хьаьж цӀа боьлхуш, амма и шадерриге а ислам динехь ца деш. Я цу тӀе кхин керла хӀумаш тӀедетташ. Цундела ду иза. Аьлча и ислам дин лело дезаш ду, суннато гайтарх тера бохург ду иза. Цундела ма боху иза Дала: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Ахьа алахь цаьрга, нагахь санна шу баккъал далахь АллахӀ везаш, хьайна тӀехь хӀитта, тӀаккха АллахӀана шу дезар ду. Цо хӀун гойту аьлча, ислам дин АллахӀа даийтина ду Жабраил-маликица, Ӏалайхиссалам, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма элчан юха суннато и ислам дин муха лело гайтина ду. Даийтинчул тӀаьхьа гайтина ду. И ислам дин элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладарх терра, цо гайтарх терра лело дезаш ду, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. И тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, леладарх терра и лелийча бен хуьлуш вац декъала нийсонан тӀехь. Ислам дин чу а ваьлла, юха хьайна луучу кепара ислам дин лелийча декъала хуьлуш вац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь гайтарх терра и лелийча бен хуьлуш вац декъала. Иштта цундела кхечанхьа боху في طبقات الحنابلة, иштта кхечу жайни чохь цуьнан, قال الحسن بن أيوب, Хьасан ибн Айюбас элира: سمعت أحمد بن حنبل وقيل له, Ахьмад ибн Хьанбал вара имам, цуьнга элира боху: أحياك الله يا أبا عبد الله على الإسلام, АллахӀ Дала денвойла хьо ислам дин тӀехь, элира боху имам Ахьмаде. ТӀаккха قال, имам Ахьмада элира боху: والسنة, суннатехь а, аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, юха а вай хӀинца ма-аллара, ислам дин чу ваьлча хьо ислам дин лело дезаш ву, амма и ислам дин лела хьоьга ца ло суннатехь санна. Аьлча суннатехь волуш бен. Цундела суннатехь гойту иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и ислам дин муха леладан деза. Цундела суннат чу хьош леладойла ахьа ислам дин, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Цундела ал-Марвазис боху лаха хьашият чохь: قلت لأبي عبد الله, ша Аби ӀабдиллахӀе элира аьлла: من مات على الإسلام والسنة مات على خير. Мила валахь велларг ислам динехь а, иштта суннатехь а, иза дикан тӀехь велла аьлла. فقال لي, тӀаккха шега элира боху, اسكت, дӀасаца аьлла, من مات على الإسلام والسنة مات على الخير كله. Аьлча, ислам динехь, суннатехь велларг иза ша долу дика долуш велла хьуна аьлча. Аьлча, цхьана диканехь ца велла, иза ша долу диканехь волуш велла аьлла. Вукхо шен гергахь цхьана диканехь аьлча санна аьлла иза, амма хӀокхо аьлла, ислам динехь волуш, суннатехь велла иза, ша долу дика шеца да долуш, массо а диканехь волуш ша велла иза. ХӀунда аьлча суннатехь ша долу дика долу дела АллахӀ Дала даийтина. وعند اللالكائي, цуьнан жайнахь ду, قال عون, Ӏавнас элира: من مات على الإسلام والسنة فله بشير بكل خير. Мила валахь велларг ислам динехь, иштта юха суннатехь а волуш, и ислам дин суннатехь ма-дарра гайта а гойтуш леладинарг, فله بشير, цунна кхаъ ма бу, بكل خير, массо а диканаллах. Массо а диканах кхаъ бу цунна аьлла, иштта билгалдаьккхира боху цо. АллахӀ Дала бусалба долуш бен, ислам динехь долуш бен далар ма лойла вайна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь лелаш долуш. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.